I just wanna be the one you love. I just wanna be the one you love. Hey, ¿qué onda, amigos de YouTube? Bienvenidos al canal y un nuevo video. Hoy estamos aquí por el Skatepark. Me llamo Noé, tengo 15 años de edad, de los cuales llevo montando BMX 4 años. Y este es mi bike check y espero que les guste. Empezando por mi parte delantera, por los grips llevo unos Hyundai con Barents Odyssey. Tengo un manillar Odyssey 41 Thermal. Mi posta es Odyssey Aaron Rose. Mi horquilla es la Cult Sec V2. Mi masa delantera es una Cult V2. Continuando con el cuadro, tengo un Stranger Crux medida 2075. Llevo un centro DK. Mi estrella es Primo Solid 25 dientes. Mi cadena es una Odyssey K-Chain. Mi tubo pivotal es un Fit. Mi asiento es Federal negro con el logotipo bordado. Mi masa trasera es una Primo Mix de 9 dientes. Mis dos pecs del lado izquierdo son Fit. Llevo unos pedales Demolition que me dan muy bien. Mis par de aros son Alex Rim. Y mi par de llantas son Stevie Sugarship Primo. Recuerden, suscríbanse y activen la campanita. Les voy a dejar unos truquitos por aquí y espero les guste.
Hasta el casco se movió, güey, acá. Por aquí voy a despedir este video, amigos. Lo planeado era que yo no saliera en este video, pero pues ya vieron al Noé, se pegó un buen golpe, y así que vamos a despedir este video. Espero les haya gustado. Si es así, no olviden suscribirse y activar la campanita para que no se pierdan de ningún video, y nos estamos viendo en un próximo video.